Ers i'r gystadleuaeth Medal Y Dysgwyr neu Tlws Y Dysgwyr wedi newid i'r rheola bod rhaid canolbwyntio ar yr iaith lafar, ar y dylanwad a pethau ydych chi'n neud efo'r Gymraeg yn hytrach na jyst sgwennu cerdd o safon. Dwi wir yn meddwl bod hynny wedi newid agwedd y gystadleuaeth a'r bobl sy'n ceisio am y fedal. A dwi'n meddwl bod pob un o'r cystadleuwyr, nid jyst ni sydd wedi ennill, ond pob un sydd wedi ceisio am Medal Y Dysgwyr, maen nhw'n mynd i gario ymlaen efo'r Gymraeg. Dyna'r effaith mae'r fedal, mae'r gystadleuaeth wedi cael ar bawb sy'n rhan ohoni, a mae'r hyfryd gweld pob un ohonyn ni. Mae Cymraeg yn jyst y rhan o'n bywydau ni rwan, yn bywydau pob dydd ni. A da ni jyst yn mynd i gario ymlaen, yn siarad Cymraeg bob dydd ac yn ceisio ysbrydoli eraill. A dwi'n siŵr gawn ni dylanwadu ar o leiaf un person arall, dwi'n siŵr. A dyna sy'n mor hyfryd, a wedyn bydd y bobl da ni'n dylanwadu arno yn mynd trwy'r un broses o ymwneud efo'r urdd a'r Gymraeg, a wedyn yn plant a plant pobl eraill. A dwi'n gwybod bod fi efo rhyw wbeth at yr urdd, ond wir, it all comes down to the urdd i fi anyway. Dyna pam dwi yma beth bynnag. A fi. A dwi swn i wir swn i wir yn drio perswadio unrhyw un sy'n dysgu i feddwl am cystadlu yn yr Eisteddfod, yn Eisteddfod yr Urdd. Os mae'n ar-lein neu os mae'n yn berson, gobeithio yn y dyfodol. Achos mae'n agor gymaint o drysiau, ond jyst i fi am y gyfle i gyfarfod dysgwyr a siaradwyr, a dwi jyst gobeithio bod unrhyw un sy'n gwylio ni'n sgwrsio heno yma, os maen nhw'n meddwl am cystadlu, dwi jyst really gobeithio swn i'n really deitha nhw just go for it, achos mae'n really yn newid, mae'n newid gyfywyd really, heb swnio'n really cheesy. Dwi really yn diolchgar i'r urdd am bob dim, a mae'n hyfryd achos dwi ers yr Eisteddfod wedi cael gymaint o pobl yr urdd yn cysylltu yn deud, ti eisiau cymryd rhan yn y fideo yma, neu ti eisiau cymryd rhan yn y sgwrs yma, neu sut oed ti, sy'n mae pethau ers yr urdd, ti'n gwybod, a mae'n mor hyfryd faint o gefnogol ydy'r urdd. Mae'n anhygoel, a dwi just really methu'r Eisteddfod. Ti'n neud fi'n drist rwan, paid, touchy subject. Eto, os swn i'n ifanc, os swn i'n bengach, swn i'n gystadlu eto, os mae'n ond oeddwn i'n jocio am sut oherwydd oedd na ddim, oedd yr Eisteddfod yn gwahanol blwyddyn diwetha. Nath Nghariad deitha fi byddai'n un o'r quiz questions yn y dyfodol o'r urdd pwy nath ennill yn 2019 a ddim gael yr fatha reigning champ teip o beth. Tan ma'r, oeddwn i'n chwerthu am hynna, so dwi'n edrych ymlaen i gweld pwy sy'n mynd i ennill y blwyddyn yma. Dwi'n edrych ymlaen. Wel, dwi eisiau just dweud, dwi'n cytuno yn hollol gyda chi. Dwi'n meddwl, dwi eisiau dweud i unrhyw un sy'n gwirio hynny yn dysgu. Just cario ymlaen. Mae'n iawn i gwneud camgymeriad... dwi ddim yn gallu... Fel hynny, mae'n iawn i gwneud camgymeriadau. Dydych chi ddim yn gallu cael popeth yn perffaith iawn, ond mae'n just dewis i siarad. Y dewis, mae hynny y peth pwysig, a dydy hi ddim yn just iaith. Mae'r Cymraeg, mae'n ffordd i fyw, a mae'n ffordd i ddeall mwy am Gymru, ond mwy am dy hun. Bas ni'n just dweud cario ymlaen, achos dydych chi ddim yn gwybod beth gallech chi
wneud yn y dyfodol achos o Gymraeg? Dwi'n hollol cytuno efo hynna. Swn i definitely yn deud yr un peth. Os mae unrhyw un yn dysgu Cymraeg, just chwiliwch am bob un cyfle i ddefnyddio Cymraeg, bob dydd, dechreuwch bob un brawddeg yn Gymraeg a just triwch ffeindio bob un cyfle i siarad a just paid byth bod yn ofyn os da chi'n neud camgymeriad. Da ni gyd yn neud camgymeriadau, mae'n rhan o'r broses a mae'n werth o. A just cofiwch, mae yna gymuned mawr, enfawr ar draws Cymru, ar draws y byd o siaradwyr a ddysgwyr a da ni gyd yma efo'n gilydd yn dysgu bob dydd. So, just croeso i'r teulu. Os da chi'n dechrau dysgu Cymraeg, croeso!